Cuando el cielo se tiñe de azul profundo y las estrellas despiertan, es hora de escuchar un susurro, uno que viene desde la luna. Bienvenidos a Susurros de Luna. Prepárate para soñar. La niña que pintaba la lluvia. A Sofía le gustaba la lluvia más que el sol. Mientras todos corrían a esconderse cuando el cielo se vestía de gris, ella salía descalza al patio con su pincel y su tarro de acuarelas. ¿Qué pinta Sofía?, le preguntaba su abuela mirándola desde la ventana. Sofía sonreía y decía: «Pinto la lluvia para que no se olvide de los colores», porque Sofía creía que cada gota era un pincelito secreto que pintaba la tierra. Pero a veces se cansaba de ser solo transparente. Así que cada tarde lluviosa, Sofía extendía hojas de papel en el suelo, mojaba sus pinceles y mezclaba azules, lilas y amarillos, hasta que el patio se llenaba de charcos de arcoíris. Un día, mientras pintaba bajo una tormenta suave, notó que algo era diferente. La lluvia caía sobre sus hojas y se llenaba de colores. Las gotas rebotaban sobre su papel y saltaban al jardín, salpicando los geranios, la cerca de madera, la bici vieja de su hermano. Pronto, la lluvia entera se volvió un chisporroteo de manchas alegres. Los vecinos se asomaban sorprendidos. La calle parecía un cuadro vivo salpicado de rojo, turquesa y dorado. Sofía levantó su pincel, chorreando de pintura, y saludó a todos. «¡No tengan miedo de mojarse!», gritó riendo. «Hoy la lluvia también quiere vestirse bonito». Los niños salieron uno a uno, primero con paraguas, luego sin ellos. Pronto, toda la cuadra bailaba bajo gotas de 1000 colores. Se pintaron la cara, las manos, los charcos. La ropa quedó hecha un arco iris y cada carcajada lavaba un poquito la tristeza de los días grises. Desde entonces, cada vez que el cielo amenaza con lluvia, los vecinos dicen bajito: «Ojalá venga Sofía con su pincel», porque cuando ella aparece, hasta la nube más oscura termina pintada de esperanza. Y así termina nuestro cuento Bajo la luz de la luna. Que los sueños te lleven a mundos mágicos. Yo soy Diana Villafañe y esto fue Susurros de Luna. Hasta la próxima historia.